Ibwega, bwega sana kairi muraithiria wa Meru TV, tukwina mbere kwa twicokagira nyuma ya kwina mbere kwa tukiaragiria mantu kathumba, mantu mwanya mwanya tu, kagita karia twina mbere kwa tukiaragiria mantu magano na makonie na kithomo kana kwithomithia mantu mairi mathatu, ndeni ya ithaa riri muthia muthia, na twina Madam Faith Agau ndeni ya mutambo, atuthie na mbere kwigua agiturutanaga maingi, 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 na gutigira ati na kuringithia miturire yetu na njira imwe kana iria ingi. Karibu sana, Madam Faith, kairi. Thank you. Habari ya rukiri? Nzuri, nzuri sana. Karibu sana. Thank you. Kethia murithiri wa Meru TV, tukiambiria. Bwega sana, muraithiri wa Meru TV, nontu bwa kanya kangi karia utwete. Bwega nontu bwa gu take time kwagwatanira natwi narua. Have been away ntuku intare, but I thank God I'm back. Na imisite mutegeri. Na inkumucokeria nkatho nontu bwa kwenderea kugwata Meru TV mbaru. Thank you. Bwega sana, thank you very much. Yes. Kinya tu, we are happy to see you again. Yes. Nurari ukurora ma, lakini bwega nontu bwa gucokera. Oro bwa munthi ndera twithirwa tukiriragiria mantu makonenie na umenyo. Yeah. Umenyo, inya ya umenyo muno. Iru rwari rwetu rukiri rwe munthi. Riria tukwariria umenyo, imbi yo tukuga, riria tukuga maybe fulani ena umenyo, fulani, maybe i muntu ena umenyo, turiuga turiariria mbio. Bwa mbere, Mafemi na Zai, bwega nontu bwa topic inarua. Nontu inya Bibilia yugite, "My people perish nontu bwa kwaga umenyo." Lack of knowledge. Na tukienda kwira mutegeri o Meru TV kana baria bangi batutegerete ki mitandao ya Facebook na nau na angi, nkarankira antu, uni nthomaa Bibilia. The Bible talks about the renewal of the mind. Na yugite renew a mind yumaa ki ruteto rwa Murungu. Na riria ugucwa umenyo, the first book, mbira antu, nontu mauku jajangi kinya jatuthomaa jetu ja successful people read, most of them jethairwa jambicitwe Bibiliene. Kwou nandi bwa mbere ma twaririe mutegeri mantu ja umenyo bwa ruteto rwa Murungu. Because that's a foundation. Yep. Nontu mauku jajangi jethaira jena reference from the Bible. Kwou nandi mbire antu, as we talk about the women, we are almost celebrating Women's International Day. Before I forget, let me wish all women all the best in their endeavors. Na mbwere value. Mbere untu bumwe aki women. Value will cause you to be visible. Yani kwithirwa ukithithia untu bwina gitumi ki community, ugatuma wonekane. Kwou mantu jaria jangi tukuthithia ja women kenda twonekana, yes, we are doing it wrong. Na I don't know the theme of International Women's Day this year, but I know migongo nigeretie gutethia mwekuru. Nontu no mwekuru twithaira we are wounded from so many places. Na tukiariria umenyo, tumenyithie inya mwekuru kana muciari kana kaana karia gakari, that we recognize twithairwa twi wounded souls. Batwi feminists tuundawa i mantu amaingi. Na mwekuru riria akamenya kana muntu mwekuru, mantu jaria jatuunda on day to day basis, ingwitikia mugongo jukabua. Yeah. Nontu wira wa inya mwekuru riria ena knowledge, kinya mugongo jurungamaa. Yes. Na tukiariria narua, kwithirwa wina umenyo, ina umenyo buma. Kuri antu betharwa bena umenyo bwa muciarwa, kuri antu betharwa bena umenyo bwa mauku, baria twitaga geniuses and what have you. Yes. Kuu nandi tuge narua umenyo, it's like power. Nontu wirawa, if you know something, you have power over it. Yes. Narua feminist ukethirwa wajitue na utikumenya imbi bikwajitie. No mwanka wite wone ndaktari akwa umenyo. Ni kuringana na ithimi biria ndathima, ndiona wina ki na ki na ki. Na riria ungetere knowledge, what am I ailing from? That's when the recovery process starts. Kwou nandi mbire antu ba Meru TV, umenyo is very important. Na ndauga umenyo, tukambiria umenyo bwa Bibilia. Twambe tumenye what does the Bible says about me. Nontu kwi mantu jangi tukwirwa every day about ourselves. Yeah. Turirwa, for example, women should behave like this, they should talk to men like this, men should approach women like this. Ofisine riria kwina mwekuru e munene, things are said to be different. Yeah. Kwou bwa mbere, ma mburie mutegeri, wina umenyo ugwe uri uu? Because that's the starting of everything. Na riria, sorry, mbithairwa nkira antu ngisisitiza, ntuku iria ukamenya ugwe uri uu, mantu jamaingi, 90% jagatigwa utuchumbura. Mantu jatuchumbura riria tutiucierewa. Narua nwijire Feminas ofisine, ubatire kuthithia one, two, three. Yeah. But because you don't understand who is Feminas, Feminas bwa mbere my role model to the young people. Feminas ena ana baria bamutegerete na nkwire narua bakwenda kwa Feminas. Kwou worega kurungama in that gap of being a role model. Yeah. Na ukierewa wi role model no mwanka ucimenye. Umenye Feminas, I'm a child of God, number one. Number two, ijaria jangi jaria twikairwa. But the most important, do you understand as a child of God what it means? Nontu irawa mwana umunene ateaga, mwana umunene atitherwe frustrated, yeah, mwana umunene atibatere kwithirwa ena suicidal thoughts. Niki? Because you have everything. Kwou nandi, how do we approach the topic of knowledge from who I am? Na indikana that story, riria Moses oragia Murungu amuria, "Ndeta mbire Farao uri uu?" Atamwirire, "Eta umwire uni ndi mutano wa Kristo." You know the way we are, as much as nari na umenyo, ari uu, neretwe no mwanka achithe, you know. Nandi ageta kuuga, "Uni ndi mutano Murungu uria bweterete," you know, amwire, "Nthi ubere, I am who I am." Nandi ukamburia, "Who are you?" Ngakwira, "Who I am, what am I telling you? I'm telling you I'm faith." Kwou Moses, methone ja Farao akarire jeka nwe witumite. But God was hiding. Nontu ti igita rionthe uciumiragia. Na irio nkwira antu narua nkabira, my theme of today in my Facebook pages is value will give you visibility. Riria ugwithithia untu bwina value, value ntiji mpumba umitate na Kimiru. Riria ukuthithia untu buria bukugunia, riria ukuthithia untu buria butethia antu, riria ukuthithia untu buria we ngwa ukwigua, it is not for you. It is adding value to someone else. People will see you. And people see value. Kwou na ninya na aria mitandaone tugutinda gupost. But sometimes I get very disappointed. Ukona muntu apostite some things that ugachuria atiri, what is behind this, what are you communicating to us? Riria witire uringa mbica itiagirite, a young mother, you have a daughter, wikira ki Facebook. What are you telling your children? Kwou nandi mbire antu, how do we see you? The visibility that you give us, nithirwe ina value. Kwou nandi from the point of knowledge, uni nti understandite, uria nti understandite ja faith, kwina utimbithira nkari nthi, I'm sorry. Nti understandite ja uria ntiji ta mwekuru o muntu, kwina utimbithira nkiaria. Inya ukethirwa wi gikaone kiu kwirio waragia, no wina nthoni cia tumantu, nontu apart from being faith, wina riitwa ringi, wina mama fulani, wina Mrs fulani. Kwou mbire antu knowledge, especially in our offices. Riria ukerewa munene oku urienda, enda munene oku nwerewe ugwe uri uu. Some of us, we are misused because we are not vocal about ourselves. Yeah. We have not learned to speaking about us. Kwou nandi riria wa approach wi munene werwa buu na buu na buu butitite bwega, bwa mbere mathikira. Nontu that is respect. Utiumba kwaria munene uku akiaria. That is about knowledge of understanding ui munene and I am at the point of respect. No mwanka u respect. Kwou nandi after respect, chiereze. You know, kwi untu muntu atithithe, ingwitikia ukija kwithirwa ituchiereza every day. Kutithirwa inya kwina so many conflicts in our homes. Nontu riria kwina conversations, antu bakwaraniria. Na antu baaranairia kuringana uni Feminasi mukuru okwa imwerewete. That knowledge, iu tukwariria naru very important. Na ethirwa nuchiji ukamenya muntu uria bwinwe. Kethira nuchiji ukerewa mbosi ukwenda one, two, three. Kethira nuchiji ukerewa my colleagues. How can we live in harmony? Na antu baria bangi nabo, antu baria wona bena so many problems, batitherwa bachiji. They don't understand who they are. Kura ndi the point of knowledge is, start by understanding who you are. And we start by telling our children, muntu akuria, "Who are you?" "I am a child of God." Mantu jau jangi jonthe ijaguchiikira. But nandi, going back to that story of Pharaoh, ukeja kwithirwa Moses atereagwa Murungu, ereagwa Murungu from the point of mantu jaria onete akithithia. Kwou nandi naiji muntu ontuma ti muntu oligie kwa, number one. Number two, auga mbuge, "I am who I am." What is that name? There is no name like that. Kwou nandi ikwonania, sometimes you have to hide yourself. And when are you hiding yourself, what are you doing? You're looking for knowledge. Riu withirwe wicwaa umenyo, na umenyo bucwagwa maukune. Twitinda na thimu cietu, muntu inya wona muntu aandikite ga sentence Facebook, you don't understand. Go and Google. Kenda mbere wambiria, you know, kumuta feminist migwi, do you understand what even they are talking about? Kwou nandi, knowledge is very important in our community. Na knowledge irio ireta understanding. Na kwikethira kwina understanding, people talk, you know, people understand each other. Yes. Kwou nandi feminist twire antu ba Meru TV, we need to seek knowledge every day. Na umburirie muntu umume ethairwa akari atia? Ii. Muntu umume ethairwe tofauti. Na tuuga muntu ari umume ti lazima ethirwe kathomete mauku. Kuri antu babome ba muciarwa. Kuri antu bangi ba speak up from a point of authority. Ukaigua muntu aria ukamenya muntu uju ena ume. Ukaigua muntu akiuga, "Uni ngakara nthi na feminist ndaika 30." My mind change. It changes my mindset. Niki? Mantu jaria jaumaa ki feminist. Kwou mantu jaria jaumaa ki feminist, by the way, bwa mbere, ma mbere twijaa tukara nthi a, we do a lot of research. We seek knowledge. Kenda nandi riria tukeja gukara nthi a twambirie kubutara, tubutara from a point of knowledge. I understand the topic of today. I understand how to help people today. Kwou nandi mbire ategeri ba Meru TV. Yes. Umenyo ni atia ugacwa umenyo? Umenyo butiagwa ndauga Bibiriene. Cwa umenyo from the first book. Yeah. The first book of understanding. Na feminist antu bauga they don't have time for the Bible. Bible iti time. You have it in your phone, you have it around. Kwou tigaa kwethia kwina time iu ya kuthoma Bibilia. Kwina time ya kuthoma Facebook, indi gutina time ya kuthoma Bibilia. Kwou sometimes you have to be intentional in seeking knowledge. Intentional withirwo uciji nandi ja nandi mwaka juu, antu bena the things they want to achieve. And they are working intentionally towards them. First, kethirwe kuthoma Bibilia. Be intentional about understanding ni atia Murungu ukwira narua. Na God speaks to us through his word. Yes. Kwou nandi, the first point of knowledge, muntu umume utirigwe inya i mantu jaria jaumaa rumene rwawe. Nontu muntu umume erawa utimwithaira kiarene kia bia. Na ikio wigagua aria kwina akuru gutithukanga. Niki? Akuru teka bathomete, but with time they have gained experience. Kwou nandi twarairie from the point of experience. Maisha jaa jao muntu ena miaka 80, ijaikwatona. Kwou nandi ri wira wa seek knowledge from a elder person. Not that they are reading the books we are reading. In fact, womba kwithirwa inya uri umugi nkuruki ewe. Lakini nandi nwe na experience. Ugwe kothomete utwira experience, lakini we na class ke experience. Kwou nandi ri wira wa seek information from the elderly is because of the experience. Then they have been there. Wamepitia chenye unawauliza. Na ukiona sometimes, twirawa experience is the best teacher. It's not always the best teacher. Nontu sometimes you may go through something and not learn. Other times it may be so expensive. Kwou nandi wona feminasi agwitira gantu gatibui. Ukenda ukinyira uu wigua uria akwigua. Nontu feminasi wengwa no uri iratune biu no umba ukwira atia uria gukari. But when you're living just aimlessly, ukauga, "Aua feminasi ndaigagua nendaa gwicuria na antu bamutethia." You know, utikwenda kumenya what was happening in his life. Ita gi feminasi umurie, at what point Waigirwe uuni ntina maana nthigurune. Kwou nandi I tell people we seek knowledge every day. In fact, in our times, kwina so many avenues. Antu barithoma through YouTube, through Facebook, you're seeing great minds speak every day. Na nkurie, who are you following ki Facebook? Nontu wirawa nagwe you are, ugwe withairwa wi antu batano baria utindaa bo ntuku cionthe. Kwou when I see you Feminas, I know your company because of the way I see you. Kumburia antu narua from the point of knowledge, do you even understand your company? Antu baria bukaraa abo, bukauma ofisi, bugeta bwakundaga antu, bukaana. Ubatere uciuria, antu baa ni antu bakari. Nontu from the point of judgment, uu ndatirimana no agwe ngatega tu achore baku, and that is it. Kwou tuciuragia atiri, antu baa inya ethirwa nuumi, menya kuri antu baria bangi nabo benda ukara gatigatine ka bia nontu ibomi. No ti ukara ukenda ubatethia, urikara ukenda uba outshine. I want to tell you something. Next person ukakia iugwe. Because now you're not learning anything new. Wira wa every time kara na antu bari keguru nkuruki eku. They are going to give you insight. Arafu nandi point of understanding, knowledge, uni ntiji, uu ntiji, ntiona Feminas like a competition. Riria mbijaa twakara nthea, I respect him, we work together. Riria nkari nthi ya Feminas no bakwitha mpumi nkuruki, lakini no mpeja guidance. Nontu no mbura kiuria ngacokia. Ko from that point, ntiona aje ka this should be, you know, that's where the problem starts. Feminas no gu call the show, I don't understand. No. Sometimes when you understand yourself, there is that peace. Nontu so many things itikaitiga gucumbura. Mbira antu mauku ja tuthomaa ija kweja umenyo bwa gucierewa. Nontu gucierewa is not easy. Womba kuona muntu wa miaka 70 na ukaria nwe na ukoona ukweri atikumenya nu. Muntu akarite mwaka 1, 2, 3, 70 years and they don't know who they are. It's not funny. That question is a hard question. Yeah. Na riria ukuria muntu, "Who are you?" Ukorangagia ina, you know, when you want to make jokes with people, because it is from self-understanding that person is delivered. Some demons we fight with is because we don't understand who we are. Mantu jamwe, mantu ja kwirwa, muntu akauga, "Ah, twerirwe njetu, you know, tutithoma, twerirwe njetu, tutigurwa." Do you understand what the Bible says? Mwenye utina knowledge ya nandi, tukwirwa i Feminas tutigurwa ri, Bibilia iriuga atia kuhusu our family? Bibilia iriuga tukagurwa na tukagurana. You know, Bibilia ikauga tugaka nyomba, Isaia 65, na tugakara nyomba iu. Tukaanda mithabibu na tutakunywa hiyo wine. You know, now, if that's what the Bible says, yes, then who is Feminas kuuga njetu tutigurwa? In fact, Feminas abatere ukara a long time, ona mwanka kari karia getu ka mwisho kagita atia, kakigurwa. So if we understand, mea rimwe inya tukuja nontu bwa kwithirwa umenyo is very important. Nontu umenyo ibo ila source. Ugwe utura wi in a position where you're beaten up. Beaten up igucindwa. You know, wewe mwenyewe umeitikia umeshindwa. Na hiyo ndio, kau nandi nio maisha jathiraira. Tiga inya mantu jajangi twarairia. Wakati umeketi ukaitikia, unajua kuitikia ni kukaa kama hauna msaada. Umeitikia, "Mimi sitasaidika. Hawa watanisaidia, hakuna mtu," umeitikia. Wewe mwenyewe umeketi chini. Na umenyo buria bunthe Murungu akwete orega nabu, umenyo buria bunthe witani cukuru orega nabu, umenyo buria bunthe wigagua inya ana baku bekwira orega nabu, wauga, "Uni nimeshindwa." Ukianza kusema umeshindwa, ukweli umeshindwa. Lakini wina knowledge, Feminas, ekuuga, "Wamesema nimeshindwa, lakini mimi ni mshindi." Au ndio strength umaira. Otherwise, batu bukwona, we all go through challenges. Yes. Muntu omba kwona akauga, "Ai, Mrs Muchemi ntamwone down. I'm in this world." Kwou teka ndina mbabo ekwa nthiguru nchikiritirite. But, yes, now I understand who I am. When those fights comes, nontu ira our life is full of seasons. Kwou umenye kwina rainy season, kwina stormy seasons, the darkest seasons. Na everybody goes through the darkest season. We go through all loss of our loved ones. Itwitaira through inya, yani ku lose the things that we've worked for. Kwethira muntu, they had a car, they had everything, they have lost them. That is something we all go through, the darkness. But twirawa atiri, do you understand that season is passing? Menya wira uti thina imiri. Kumbire ategeri ba Meru TV. Bwa mbere muka understand season Bible-ne. Because the Bible talks about seasons. Yes. We understand uni season iria ndi ni dry land. Dry land ikwaga, feminasi ati utethia, aciari bati ugutethia, antu baria buciaranitwe abo bati ugutethia. So you are in a dry land. Yes. But do you know after the dry land, kinya riria kwarite mono, jontu kwarite thaa ii, what are we waiting for? Rains. Kwou nubatere kumenya antu au uri kumagari gukaura. Antu baria ba survive famines, ibaria bethairwo bakimenya after this season, yani bena umenyo. Kwarite aja mbeca iciraurire, but you are hopeful. Nontu after so much kiangazi, ni mvua. Yeah. Kwa mvua nandi nio twarairia baraka in the realm of spirit. Ko it may be dry now, but wina hope ruju kukaura. Baria bena hope ruju gukaura ibarimite miunda, wamenunua fertilizer, wamenunua mbegu. They don't know, but they are hoping. Kwona they have already prepared before they have seen. Iu nio twitaga witikio. Kwona ndi wina knowledge e mantu jaria jagwitira in your life, umenya if it is in dry season, you should be preparing for rains. Kwethirwa ukarite mono utina mwana, iu i dry season, no ku prepare Ngai, Ngai kwewa kana. You know now, if you understand that mwaka juu ndomba kurega kuona mwana, lakini next year, how do you prepare for that child? Utina mwana lakini wita ukigura twinto. You know now, you are attracting kana kau na inya yonthe iria winayo nontu iko ukwenda at that time. Wethira kwithirwa i ngugi ukwenda, nukuthoma na aria ngugi iciri. You know that is preparation. We prepare during dry seasons. Na mbere antu narua, igita ria gwitayarisha ti riria gukuura. Nontu riria gukuura, gutitharwa kwina kanya gakega ga kuumara ome. Yes. Lakini riria kwarite ja thaa ii, umara ucwe. Kwona ndethira ugwi ngugi utinio, ino ugucwa. Where are you looking? Because you are in a dry season. This dry season, iria ufind more about Meru TV, kethira ugwe you've done journalism, iria ufind about where they are located, we are at Milimani, iria ufind who is our boss, nkija kwithira inya nkienda internship, yes, no mbatere kwaria. You know now, in this dry season, you are preparing. Kwa ntuku iria Meru TV baka advertise ku replace Feminas, because you know, you go and do the application. So nandi mbere antu thaa ii Kenya, Kenya we are in dry season. But I want people to remain hopeful that it's going to rain. Ntikwariria Ngai itwitite kwandira. Mantu jamaingi jaria jokara jeka jatumirite as Kenyans. One thing we cannot afford to lose is faith. Tutibatere nandi kugera njara, nontu nthiguru yetu ni ukara, ni ikari, kana ni itite ukara. One thing we should be expecting is a better tomorrow for our children. Yeah. Kwou nandi twina hope. Nontu inya ukethirwa turiariria munene, tukauga munene na munene atikarao forever. But let me ask people, are we preparing? This dry season that we feel we are in Kenya. None dry season ii Kenya antu ibakurugura biashara. Dry season ii Kenya antu ibakugura ngari. What does the Bible say about dry seasons for the righteous? Mwana owe atiromba bia kuria. Kwou nandi mbere antu, the first knowledge you need is the knowledge of who you are in Christ. Because after knowing who you are in Christ, uti mantu jagatinda guja gucikite. Ironi rutikureana, yambitane ya rura rugakara. You know now, you don't have to hide from the, People you owe. You go out and you tell them, "Uni ndireterete ana na ana na ana ikurarire." Kwou I'm waiting for another season. So, ikio nkuuga, ukaumara ugaciariria. You know, you don't hide. The moment you hide, muntu uria wina mbeca ciawe akamenya ko utikwenda umuria. But if you go even to your bank and write a letter. Uni nda, I owe you this amount of money, and because of my deductions, I'll not be able to be paying you 9,000. Please, can I be paying 4,500? Ni bank iriku ikarega kuriwa? But the moment we hide, bank will come looking for you. Kwou nandi mbire antu knowledge ya maisha is very important. Na knowledge ya maisha ukambiria by self understanding. Do you know who you are? If you understand you are the child of the king, you can approach any throne. Nontu bwa mbere ma ugatiritwa ja mwana wa munene. Kwou riria mwana wa President Ruto akwaria, she's not treated like me. She's protected. Ena security everywhere. Ena inya ukaria akiaragia, no ure forever. That is the understanding we need in Christ, that he is protecting me. Kwou nandi kwina anthu bakwa, they are surrounding me. But where I am, I'm in the middle because I'm protected. Kwou nandi mbire Meru TV, ategeri baria batutegerete na baria batuthikirite rindione kana mitandao, do you have the knowledge of who you are? Tukiariria knowledge, ntikumenya akethira niu ukuthuganitie, niu tukariria knowledge in that sphere. But knowledge starts from understanding who you are. The Bible says, "Ara gutina knowledge, people perish." Ara kwina knowledge, people have visions. Nontu riria ugucierewa kana riria bwija family bukwenda kuthithia untu, you have realized that ibukwenda gwaka. Utikwenda buritaya nyombene gukombora. Kwou nandi you have a vision. You start with the knowledge of we need a home of ourselves. Then now you gather knowledge. How do we acquire a home? How do we get a home? Kwou nandi bwa mbere ma, we'll start by understanding who we are. Nontu uni ntiji uria ntiji imbiji, I am limitless. Uti untu uni umbumbira bumba gunshake. Have been through so much. But now I know one thing. The Christ who saved me that time is also going to save me now. Kwou nandi antu bethairwe tuti, menya people are getting depressed. Yes. Ugwe ukeja kurungama Feminas mutindo aria town. Ukarungama tu utegete antu. Antu bagakuruka 15, batano bena nthu. Are we going to lose our nation to depression? No. We are going to refuse to die as a nation. We are going to keep the fighting spirit as a nation. Nontu we have generations. Yes. Kwou nandi mbire mukuru uria ukugera njara, mwekuru naririe wenka, ita ukare nthi amwe uciaririe mantu jau jonthe ugwita ukiaragia njirene. Ukija kwithirwa nyomba eku iti ukwala uciariria, thii kanisene. Na ugeta riria antu beku, ita kanisene utonye wenka, waria Murungu oku, uciaririe. Mantu jaria jonthe jotuma wita ukigera njara njirene. Ukare nthi uja analyze, uciire kuuma narua mantu jati mwoyo. Barethira ni ana benja ibakare. Barethira impara ni ikare. Nontu the moment you allow defeat, uni ana bari ntiumba ubarera. Utiumba. But the moment you sit down, uni impara ikundia nje kwa ii. Na atia nkathithia kenda ana bakwa batiga kuriwa impara? Kinya ethira ikwa muntu ukaandikwa. Ita ukaandikwe. But you will not sit down and die with your children. Kwou nandi mbire Amiru, antu baria bakwigua be mentally sick, nyomba itiri, ana bati cukuru, ana narua bakauma uri. By the way, if you understand who you are in Christ, inya ana bo ukamenya ti baku. Nontu no mpere ana ba namenya uria bakathoma narua. Nontu uni ntirendi kuuma nthu nontu bwa school fees. Then start knocking in offices. CDF, uria iti inya kanisene ubere, uni bukeja umbitira 2000 uu, ngaikie cukuru. You get help. Kwina antu tukwona bagiukirua ni antu bangi inya Kenya. Tukwona antu they are going through some things. Lakini ukiona Kenya bagwatana, bagatethia muntu. Kwou mbere antu narua baria betikiririe gukua. You know, gukua ikugera njara, you know, I don't care anymore. Turaria, turarega kunyua, bukaria nontu munene o bionthe biria birijawa ni abau. He's your father. Yes. Ask him for food. Mwana nturere, u na ana bakwa narua batigita atia? Gia courage iu igu face Murungu, mwire uu wone ethirwa butiria narua. Lakini the moment you don't know who you are in Christ, kwou utimenya inya iri Murungu arirairwa. Murungu auga, "Call me, I am a cry away." Nizi riria ukuririra Murungu mantu jatibui. Lakini auga atiri, "I'm just a cry away." Nandi wi muciari, have you cried for your children? Kenda ugera njara. Have you cried for school fees? Nontu riria uririre Murungu, muntu omba inya kwithirwa akurukirite akaigua, "Ei, maromba jamwe, nena tubeca." You know, that's how people get help. Lakini antu ibati, let us not allow ourselves to lose it. Mwathani atutethie ku keep things together. Na baria benabio, give. Give. Twitinda tauni antu bagatinda tutirite mbio mbio, itukethirwa winakio a muntu, nontu ruju you don't know. Na mantu jaria twikaa mbeca cia ruju, ruju ruria you're not even assured of. Wina 200 na imbica icio tukaria ruju, ruju nukwirite ugokira. A muntu wone ruju ukethirwa wina ngiri na bukare. But you know, tutiikite antu au ga self protection. We are preserving ourselves for what? That tomorrow we don't even know about. Ni antu bang'ana bakumama bateajitwe. Sorry, so many people. Kwou nandi mbire antu ba Meru TV, bwa mbere mbamenya Murungu oku, this is the time. Bwa jairi, antu ibacimenye beukie Murungu wao. Bwa jathatu, mantu jaria jonthe jogucumbura, antu a wita ukigera njara town. Nthi ukare, inya mundene jwaku ita ujukie giti ukare nthi gatigati ka munda, aria uti muntu ugukwona. Undi na Murungu oku. Mwathani, munda juu angutunywa, tigwo mpere ju, ugire aria ngakinya, I'm going to own. Then, umutigire, he's going to fight for you. Because some battles we fight are not ours. They belong to God. Yes. Ibwega sana. Maybe tukirikire nontu bwa time, muntu no akiuragia, knowledge ino tukuuria na ino tugucwa. Maybe muntu ena knowledge, yumba kumutethia ata? Ai, kiuria kiu Feminas. Omburi kiuria, muntu ena knowledge imutethia maisha jawe jonthe. Nontu tuuga wina knowledge ya ugwe uri u ki Murungu. Miangaiko ikwangaikia antu itikwangaica. Twacoka tuuga antu iba seek knowledge. Ukeja kwithirwa ugwe utiji uri u ki Murungu, nthi Bibiriene eku. And people will tell you, "I don't have a Bible." Kethirwa utina Bible, cigurire ikiewa. Kwina Bible mtandaone. Murungu agaku direct aria akwenda umwigua. But let us seek knowledge from every place. Nontu inya mucunku augire, wenda ku wind knowledge, miendi kimbi kiyuku. Tucitane kuthoma. Mbira antu, riria muntu akuthoma ethairwe e makinya jamaingi mono nkuruki ya uria utikuthoma. Na ntikwariria kithomo gia cukuru. Mauku jaa jaandiki great people. Mbuga pastor wenu naandikite yuku. Sorry. Mbuga mtandaone kwina antu wa admireaga. Baandikite mauku, chitane kuthoma mauku. Antu ukara nthi bwaria mantu a Feminas kana ja Mrs Muchemi. Ambirie kuthoma narua. Life will treat you differently. Nontu nandi ukambiria gucierewa, wambirie kwerewa Feminas, nontu antu ni antu. Ubui na utibui, they will talk about Bakaria, you. Of course, bakaria. Kira ndithirwa ni bakaria ri, why do I have to kill myself because of Feminas na akaria? Gutina nibi. Gutina itumi. Kwou nandi mbire antu ba Meru TV, we seek knowledge. And the knowledge we start with is self-understanding. Thank you, Feminist. Bwega sana, thank you, thank you very much, Madam Faith, nontu bwa utwakina. Kinya kumuraithira wa Meru TV, bwega nontu bwa utwina mbere kwigua tugikinyaga, na bwega nontu kagita konthe kwina mbere tu kwigua uri ndeni ya TV yaku. Antu kabathome mabuku, antu kabaina mbere kwigua bakibereagwa bobongwa bari bao, kengo bakaina mbere kwigua bena uume bubu tukwina mbere kwigua tukiaragiria. Na ingwitie kinya kirikaniro kiugite kiuga, kumenya Mwathani iku kiambiriria kia uume, kana iko kaumo ka uume. Kwogu antu kinya bamenye Mwathani, kuri antu, ntikaa kwi antu batetigitie Mwathani, nontu kinya Islamu betigitie Mwathani, kinya gwitigia antu betigitie bena beliefs ciao. Yeah. Kwogu ngwitigia antu kabaina mbere kwa bagitigia Mwathani kengo beba bena uume. Maybe tukirikirie migambo ya muthia, madam, kengo twigue tukimwaruka. Nkirikiria mbere antu ba Kenya. Twambiritie Ameru. Untu buria bwina maana ni kwithirwa twina witikio bwa a better tomorrow. We call it hope. Kwou nandi na aria mantu jatigwita bwega, tucwe umenyo. Kethirwa gwaku family itigwita bwega, cwa umenyo. Kethirwa ana baku cukuru batigwita bwega, cwa umenyo. Ethira wi munene ofisine, cwa umenyo. Kenda wumba inya ku guide baa bangi be rungu rwaku. Kwou nandi twire antu ba seek knowledge. Twambiritie Bibiliene. Thank you so much. Bwega sana, thank you very much. Bwega, bwega, madam, Feminist. Thank you. Bwa kwona kinya kanya kuya, kengo twina mbere kwa tukiaranagiria mantu mairi mathatu. Na kinya na murithiro Meru TV tungakwiri bwega, nontu bwa kwina mbere kwi uria amwe nati. Kabuthira ino bambitwe ni Feminist wa Kimathi, twigwatanite na Madam Faith Muchemi agaurukiriro emunthi, mwanka kiumia kiu kingi kiri mubango uyu wetu, ethirwa tu wina ntuo imbega. Thank you. Nukurina ukaborera ukirumaga antu ka njara ciaku umaririte? JJ Place Restaurant nitwi achore baku babata. Turi Chuka Town, akui na Southern Star Sacco, na ariti ngugi betu bari na ugi na umenyo bwa gutungatira customer. Aja, niturugaga na kwendia irio bia mithemba mwanya mwanya ta chicken soup, fish, osbuko, na kinya biakuria bia untwire. Nkuruki turi na guntu gwa kunyorokia, nyomba cia kugitira micemanio, car wash, na garden niuntu bwa biuthirano na biatho. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obichine aja JJ Place kana uturingire thimu gukurukira 0726 295 349. Email ni jenga.jamii@gmail.com. Je, unatafuta elimu bora yenye ujuzi wa kipekee?